Le Canada est le foyer de plus de 7 millions d'immigrants. On estime que plus d'1 million de nouveaux immigrants additionnels seront accueillis au pays au cours des 3 prochaines années. Vivre au Canada peut signifier de nouvelles possibilités ou une réunification familiale. C'est aussi la sécurité et la libération de l'oppression. Des millions de personnes cherchent à vivre au Canada, mais le processus d'immigration canadien peut être très complexe. Le processus peut être difficile et déroutant, les lois et règlements changeant fréquemment. C'est pourquoi de nombreux candidats utilisent les services de consultants en immigration. Il est important de savoir que la loi canadienne exige qu'un consultant en immigration soit autorisé à pratiquer par le CRCIC. Autrement, une personne doit être membre d'un barreau canadien ou un notaire au Québec pour donner des conseils en immigration en échange de tout type de compensation. Le CRCIC réglemente plus de 4600 consultants en immigration canadienne. L'organisme protège les candidats des agissements frauduleux, illégaux et non éthiques dans le cadre de leur processus d'immigration. Une représentation illégale peut entraîner une amende allant jusqu'à 100 000 $ et une peine d'emprisonnement maximale de 2 ans. Et une demande peut être retournée ou refusée. Assurez-vous que votre consultant en immigration canadienne est autorisé par le CRCIC. Sachez qu'il existe de nombreux représentants non autorisés travaillant dans ce domaine. Le CRCIC est là pour protéger ceux qui font une demande d'immigration au Canada. Visitez notre site Web pour vérifier que votre consultant est autorisé. Cherchez un consultant réglementé en immigration canadienne pour qu'il vous aide dans votre demande. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep them going till your life is overflowing, yeah. I do a dance of victory. 'Cause now I'm living good, no I'm not living like I used to be. Now talk about things, talk about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound, oh. The world can stop me now, no. And all the music I will ride on the beat. Play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate life and get excited about good times, good living. Come on, shout it out, hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul and now you got me singing, oh, oh, hey, oh, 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 I feel fine. Vous pensez aller vivre au Canada? Vous voulez commencer une nouvelle vie au Québec? Félicitations, c'est un très bon choix. S'expatrier vers la belle province est une expérience très enrichissante, mais parfois difficile si elle n'est pas correctement préparée. Les imprévus peuvent surgir à tout moment et transformer vos rêves en cauchemars. La meilleure solution pour réussir votre nouveau départ est de laisser un professionnel s'occuper de votre projet d'immigration et d'installation au Canada. Avec Bienvenue Canada Immigration, votre projet ne sera plus un casse-tête. Bienvenue Canada Immigration est une firme spécialisée en immigration et relocalisation au Canada. Elle offre, en collaboration avec des professionnels accrédités et réglementés, une large gamme de conseils. Les démarches d'immigration, mais aussi les services logistiques pour appuyer l'établissement et l'intégration des nouveaux arrivants au Québec. Bienvenue Canada Immigration est votre accompagnateur et facilitateur par excellence pour votre immigration, installation et intégration. Bref, une seule adresse pour réussir votre projet d'expatriation au Canada, www.bienvenue-canada-immigration.com. السلام عليكم الناس الكل، مرحبا بكم. اليوم النهار السبت، comme ça a été convenu، ان شاء الله اليوم le 13 مارس 2021 نحاولوا نعملوا un petit live نعطيو plus ou moins les nouveautés au niveau نتاع l'immigration، au niveau fédéral، au niveau du Québec، les nouveautés concernant les activités نتاعنا ك Bienvenue Canada Immigration et un peu du tout، نعملوا la tournée نتاع شنو اخر المستجدات. Donc قبل ما نبداو، normalement تحطوا لي des likes و des bons، الصوت والصوره باهين ولا؟ Juste mettez des likes و حطوا quelque chose باش نعرف اللي الصوت والصوره c'est bon ماشيين ولا. OK، يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم. Donc, les questions اليوم، c'est pas une séance de réponse aux questions libres. Grosso modo، معناتها نحاول si j'aurai le temps معناها voir quelques questions نجمش نجاوب عليهم، mais ال séance نتاع اليوم normalement باش نحكي لكم juste على les nouveautés، شنو هو ثم جديد. Beaucoup d'attendus استناو في les différents programmes معناها au niveau fédéral، au niveau Québec. برشا مستجدات، اهمها هي التاثير نتاع الكوفيد. هذا ما فيهش شك اثر برشا على ال processus، mais نحسوا اللي ثم بوادر انفراج قريب. ان شاء الله يكون هذايا المأمول، وان شاء الله هذايا اللي نحسوه في الايامات الجايه، خاطر نحسوا اللي ثم نوعا ما من الانفراج في الكيبيك، خاصه اللي مونريال نحسوا اللي بدات يتوجهوا باش يحلوا الاقتصاد une autre fois. Des campagnes de recrutement بداو يتلانساو. لونا des promoteurs، des entrepreneurs qui قبل كانوا réticents في l'engagement au niveau d'immigration ولا recrutement، توا نحسوهم اللي هما بداو باش يبداو يريكروتيو. Donc ان شاء الله هذا يكون لنا، ان شاء الله يكمل في النسق هذايا مع l'arrivée prévue dans 2 semaines نتاع 1 million de doses par semaine au Canada. Donc, نستناو اللي il y aura une grande campagne de vaccination et au fur et à mesure نحسوا l'économie تتحل والبلاد باش تتفرج، وربي معناها يعديها على خير ال période هذيا، وان شاء الله ما يكون ال situation احسن في قادم الايام. Donc مش باش نطول برشا اليوم، باش نحكي لكم plus ou moins شنو هو ال nouveautés. Je vais basculer un peu لل كيفاش يقولوا لله محمد رسول الله، l'écran، une autre fenêtre باش نعطيكم les nouveautés. Donc au niveau ال nouveautés، كما تعرفوا هنا في ال page نتاعنا الفيسبوك Bienvenue Canada، normalement vous aurez la possibilité de كيفاش يقولوا هما de voir ال publication الاولانيه، ال publication épinglée فيها toujours les nouveautés concernant le programme d'immigration canadienne ou le Québec ou les autres provinces. تلقاو tous les extractions نحطوهم لكم au fur et à mesure. احنا l'extraction نشوفوهم في les programmes de nomination provinciale. Donc اخر extraction جرات هي عندنا le 8 mars. Le 8 مارس جرات. من ال bassin entrée express avec 671 invitations، معناها استدعوا 671، mais avec 739 points. 739 points, impossible pour une personne toute seule d'avoir les 739 sans avoir reçu une nomination provinciale. معناها l'extraction هذه ça ne concerne que ceux qui ont postulé في les nominations provinciales، معناها اللي جاتهم désignation خذاو 600 نقطة minimum. Donc 671 automatiquement نلقاهم les candidats اللي جاتهم des désignations، عطاو 739 شخص. 739 شخص هذوما ils vont déposer leur demande de résidence permanente في ال programme entrée express. مهمة هذه معناها 671، mais حبيت نرجع لل extraction اللي قبلها اللي هي très importante، اللي هي كانت l'extraction. نشوفوا احنا اللي ندخلوا لل site نتاع الهجرة لكندا، هذه نتاع ال sélection نتاع les candidats express. هنا تلقاو les nouveautés، اخر les instructions ministérielles تلقاوهم publiées chaque extraction. وصلنا لل 170 extraction من l'entrée express le 8 mars dernier اللي كنت نحكي لكم عليها، mais نجمو نرجعو هنا نكليكيو ونمشيو les résultats antérieurs، نرجعو les antérieurs ونشوفو l'ordre وال cadence نتاع les extractions بالنسبه ل l'entrée express. كما قلت لكم، الاخرانيه جات le 8 مارس 671، اما اللي قبلها اللي عملت برشا polémique واللي برشا retombées وعندها un effet direct sur le programme travailleurs qualifiés اللي هو destiné souvent les personnes اللي à l'étranger. Donc نلقاو l'extraction نتاع le 13 février اللي فات. هذه extraction جرات في ال catégorie de l'expérience canadienne، هزوا بمقتضاها 27332 candidats avec un score minimum 75، معناها واحد عنده score 75 في ال bassin entrée express il a eu une invitation à condition qu'il répond aux exigences du programme de l'expérience canadienne. Programme d'expérience canadienne, نذكركم فيه، هو c'est un programme destiné pour les gens qui ont eu des contrats de travail, qui ont travaillé au Canada durant les 2 dernières années. Donc, هذوما اللي عندهم au moins 2 ans ويخدموا توا وعندهم un niveau 5 minimum في les épreuves orales في langue، هذوما كلهم normalement ils peuvent être acceptés par le bassin SCG نتاع l'entrée express selon le programme expérience canadienne. هذوما قبل كانوا les extractions وصلوا، هاكم تشوفوا، مثلا نرجعوا لاخر extraction في ال programme expérience canadienne 21 جونفي اللي قبلها، ال score كان اللي قبلوه 454. Donc كان ال score ديما هو وال travailleur qualifié بحذا بعضهم، هو اقل شوي كما تشوفوا هنا 454، par contre هنا زاد 461. Par contre وقتها ال programme معناها travailleur qualifié normal في ال 461 468، بحذا بعضهم ديما. المره هذه عملوا l'exception، عيطوا ل 27000 واقل واحد score 75 فرصه، معناها فرغوه، معناها ال bassin، tous les candidats اللي كانوا في ال bassin ويترشحوا لل programme expérience canadienne، معناها هما déjà هونية في كندا و déjà يخدموا وعندهم عامين. Donc العباد الكل عطاوهم invitation 75 minimum، معناها 75 n'importe، بالعمر بركه يوصل ل 75، d'accord. معناها فرغوه ال bassin، عطاو 27332. نعرفوش ال bassin ال catégorie قداش برا، معناها quantité exactement في ال bassin في ال catégorie، mais مادامهم وصلوا ل 75 معناها ils l'ont vidé، فرغوه. شنو باش يجرى توا؟ Tous les candidats هذوما باش يعملوا لهم traitement، déjà بعثوا لهم les invitations، on a eu des candidats dans cette rubrique، باش نصبوا لهم les demandes de résidence permanente، ils vont avoir leur résidence à l'issue de 6 mois approximativement. Mais هنا شنو اللي فيه، شنو اللي نجم نسطر عليه؟ هو ال traitement، ال délai de traitement نتاع 27332 ونزيدوهم 671 خذاوهم الجمعة اللي خذاوهم le 8 mars dernier، معناها هنا عندنا approximativement 28000. اوصلها هنا، اوصلها بالضبط 27000 وزادوهم 671، ça tombe بالضبط، معناها ثم des calculs، ثم arrondissement. ل 28,000، معناها عندهم 28,000 candidats à traiter depuis le 13 février. شنو معناها؟ معناها les agents d'immigration في l'état pandémique توا قاعدين في الديار يخدموا à distance avec un rythme ralenti، عندهم 28 ألف dossiers لازمهم يتريتيو، donc ils vont pas aller recevoir le tous، معناها 28,000، خاطر هما يعطيو délai نتاع 60 à 90 jours pour recevoir les documents. اما نقولوا احنا minimum عندهم، معناها ils ont reçu 10 000 dossiers minimum complets حاضر، معناها ال rythme نتاع ال traitement نتاعهم il va diminuer. هذا شنو يخلينا نفسروا علاش وقفت les extractions بالنسبه لل programme travailleur qualifié fédéral، اللي مستانس يهز في 5000 كل جمعتين، راكم تشوفوا في l'ordre 5000 5000 كل جمعتين، mais depuis le 23 ديسمبر ما عيطوا لحد، ما عيطوا لحد في ال programme travailleur qualifié. معناها عندنا من 23 ديسمبر حتى كشي ل février، déjà شهر وشهرين، و donc بعد شهرين توا من 13 فيفري هزوا 28,000، نكملوا عليهم هذوما 28,000 qui vont être traités. لسان معناها تحليل logique، معناها je peux vous donner une estimation، c'est pas officiel، mais تنجم تصيب mais وتنجم تخطئ. علاش؟ خاطر ما عنديش انا les connaissances، ما نعرفش les ressources اللي ال ministère d'immigration باش تحطها ولا ال nombre des agents qui vont traiter les dossiers، بالكش عملت renfort، بالكش باش تحل des rubriques، OK، ما عنديش المعلومه هذه، mais d'un simple calcul نقولوا 28,000 candidats مصبوبين من le 13 février avec une cadence de traitement de 5000 chaque 2 semaines، معناها في الشهر يترتاو 10,000. ال 28,000 هذوما قداش تحب لهم من شهر باش يكملوه؟ 3 شهور، donc قولوا شهرين ونص، 3 شهور. مش شهرين ونص ل3 شهور، نبداو نحسبوا من le 13 فيفري، معناها 13 فيفري عندنا 13 مارس، 13 افريل، 13 ماي. معناها انا personnellement نقول لكم il y aura pas d'extraction avant mi-avril بالنسبة لل programme travailleur qualifié. معناها مازال عندنا شهر آخر pour tous ceux اللي qui attendent à des extractions. J'en ai plusieurs candidats qui attendent depuis 2 mois، معناها une période. نقول لكم c'est pas d'aujourd'hui au lendemain qu'ils vont commencer à extraire. ونجم نغلط، ينجم يزيدوا des ressources، ينجموا يقويوا في ال cadence بتاع ال traitement، ينجموا يحسنوا، ينجموا يجيبوا des employés، ينجموا يرجعوا لل rythme ordinaire، mais حسب l'historique نتاع الخدمه نتاعهم نقول لكم ما ثماش extraction قبل mi-avril، معناها من هنا للشهر الجاي ما ثماش extraction في ال programme travailleur qualifié. وينجموا à tout moment يكذبوني، اما انا نقول لكم il faut attendre à une longue période. نفسروها خاطر عندهم 28 الف dossiers جاو مع بعضهم، باش يكملوهم كيف باش يكملوهم؟ Sinon ils vont bâcler le travail، ils vont pas معناها honorer l'engagement de 6 mois de traitement. Déjà, il y en a des candidats qui dépassent les 6 mois depuis beaucoup de temps. معناها عندهم برشا، كيفاش يقولوا هما، عندهم برشا يستناو، donc نستناو extraction d'ici un mois ان شاء الله. هذه من ناحية، من ناحية أخرى نرجع لكم une autre hypothèse، معناها remarque أخرى. كي نجيو نشوفو ال répartition تاع ال bassin au 1er mars، نلقاو في ال grille، في ال fourchette، معناها نشوفوا بال fourchette من 601 ل 1200 407. هذوما 407 هذوما des candidats جاتهم désignation provinciale، c'est sûr، خاطر impossible quelqu'un avec les critères personnels يوصل فوق 600، impossible. مادام فات ال 601 معناها عنده désignation ولا عنده un contrat travail وهو profil قوي برشا، خاطر ال contrat travail il peut lui permettre d'avoir 50 points et même jusqu'à 200. ينجم يكون score و 420 وزادو un contrat في poste de gestion، directeur، مدير، حاجه، quelque chose، il aura 200 points supplémentaires، ينجم يفوت 600. اما un candidat ordinaire il peut pas atteindre les 601 ب les critères de base نتاعو، معناها عمر و expérience و français و anglais، كي يلمهم الكل ما يوصلش خاطر plafond 600. Donc هذوما automatiquement عندهم يا offre يا contrat de travail يا جاتهم désignation. بعدهم نلقاو ال fourchette 501 ل 600، هذوما des candidats bilingues، sûrement bilingues، ولا جاتهم des contrats de 50 points وعندهم des bons profils، تلقاه في ال grille في 500 ل 600 automatiquement. الاهم واحدة ال fourchette، اهم fourchette هي اللي ما بين 451 و 500. هنا مربط الفرس. شنو فاش المربط الفرس؟ نقولوا احنا المرة الجاية معناها ils vont liquider tout هذا stock نتاعهم تاع 28000 باش نتعداو لل extraction ordinaire كما العاده، avec le même rythme de 5000 chaque extraction bi-hebdomadaire. كي نجيو نشوفو ال bassin فيه، نلقاو فيه 653 واحد عندهم score ما بين 491 و 500، ثم 481 واحد ما بين 1766 ما بين 481 و 490، وثم 4642 score هم ما بين 471 و 480. On va extrapoler ال situation ونحط رواحنا في بلاصة الهجرة باش نهزو les candidats، وعندنا un nombre de 5000 كالعاده، نجم نولي 7000، معناها نجم نغلط انا، يعني نجم 7000. نقولوا احنا حسب l'historique نتاعهم 5000. نقولوا احنا le 14 افريل عملوا extraction 14 افريل، اما احنا باش نعملوا الحساب باش ناخذوا معناها العينة نتاع ال 1 مارس، خاطر في 14 افريل sûrement باش يتبدل، باش تزيد ال score، باش يتزاد ال bassin، يزيد يتعبى. اما احنا باش نعملوا رواحنا تخرج علينا aujourd'hui وحنا déjà en retard، خاطر ال score هذايا le 1 مارس، معناها ال répartition هذه le 1 مارس، معناها توا elle est plus، معناها sûrement il y aura d'autres candidats تزادوا في ال bassin وماشيين باش يزيدوا يتزادوا. نقولوا احنا على ال situation هذه، كان تجي extraction ب 5000 personnes، ils vont liquider 407 personnes، ils vont liquider 1111، هذوما 1500، ومن بعد ندخلوا في ال fourchette هذه يهزوا 700، قداش وصلنا؟ 2200. ومن بعد ندخلوا في ال fourchette هذه 1700، معناها 2200، نقولوا 2200 وصلنا ل 4000، يقعد قداش؟ يقعد 1000. 1000 باش يهزوهم من ال 4600 اللي score هم من 471 ل 480. معناها ال1000 هذوما sûrement باش يكونوا في ال fourchette. كان نزيدو نهبطوا اكثر à une échelle micro، نلقاو اللي score هم ما بين ال 478 وال 480. معناها au 1er mars كان عملوا extraction le 2 mars، ال score d'extraction باش يكون في ال 478 لل 480. وحد هذه لحظة ما ثماش extraction، معناها ال bassin زاد طلع، معناها ثم des candidats زادوا دخلوا. معناها la prochaine extraction حطوها في بالكم، اللي score نتاعها في ال 480 الفوق. La prochaine extraction باش يكون score فوق. هذا بالنسبة لل extraction اللي بعدها. Une fois تليكيداو هذوك 5000، automatiquement يرجعوا لل liquidation نتاع ال extraction اللي بعدها، اللي هي ال 400، هذه ال 4600 يزيدوا يكملوها باش ينجم يهبط ال bassin ما بين ال 461. اما اللي نقول متاكد منه اللي score عمره من هنيه 3 شهور من الصيف هكاك مش باش يهبط اقل من 461 465، مش باش يهبط، خاطر ال bassin معبي dans ce sens. ثم 4000 هوني وبعدهم ثم 9000 وزيدوا، donc هونية ال bassin مش باش ينقص rapidement من هونية au moins ال début نتاع l'été. Donc pour les candidats، معناها grosso modo شنو هو ال situation؟ نستناو ال extraction جاي وقت اللي باش توفى ال traitement نتاع 27000 demandes، ومن بعد ال extraction اللي باش تجي الفوق برشا ومن بعد باش تهبط. هذا بالنسبة لل programme في l'entrée express extraction directe. Ça n'empêche اللي تجيه يكون score و حتى في 300 واش وتجيه désignation provinciale، هذاك automatiquement يتعدى لل grille، معناها ال fourchette من فوق بالكل. Automatiquement ال extraction الاولى اللي تجيه automatiquement يعيطوا، soit بال nomination provinciale كيما المرة اللي فاتت اللي هزوا 700، ولا بال extraction في ال travailleur qualifié automatiquement خاطر score و الفوق بالكل. هذا بالنسبة l'entrée express. بالنسبة les provinces الاخرين شنو اللي عندنا dans ce sens؟ بالنسبة les programmes الاخرين عندنا ال extraction الاخرانية جرات نتاع الكيبيك. الكيبيك هي بيدها قاعدة le 26 جانفي عيطوا 95. الكيبيك راقد جملة، لا حياة لمن تنادي، ما ثم شيء، معناها le silence des morts. توجه ال CAQ واضح، معناها اللي هما مكسرين l'immigration، مكسرين معناها pour des raisons électorales pures et simples، واضحه، مكسرين ال programme 95، معناها حتى ال rythme نتاع les invitations pour les offres d'emploi valides طايح معناها جمله، معناها ما ثماش لا علاقه. نستناو vraiment. الكيبيك ما عندي عليها حتى، كيفاش يقولوا، حتى بوادر امل. الصمت المطبق، مسكره على روحها، ما ثم حتى information خارج. استناو في les invitations، عليكم كان في ال nomination. Ça n'empêche, j'ai reçu beaucoup de candidats qui ont reçu des invitations pour des offres d'emploi valides من عند des employeurs. ما همش كل اللي pour gérer معناها toute la demande prévue، تقريبا 25000 سنه باش يزوم، mais il y en a quelques tentatives, quelques employeurs ou ils m'ont contacté, plusieurs employeurs معناها qui sollicitent معناها les offres d'emploi valides. Mais حسب ما نشوفه personnellement، حسب ما نشوف انا personnellement، ماشيين في cul-de-sac، ماشيين في الحيط direct بهال système اللي عملوه تاع les offres d'emploi valides. علاش؟ خاطر ما لحد هذه اللحظه les dizaines d'employeurs qui m'ont contacté ضايعين فيها جمله، ما فاهمين منها شيء، عملوا compte ما فاهمين منها شيء، واللي يبدا ويوخر ومش فاهم، وتقول له راهي هكا وهكا، يقول لك ضايع، ومن بعد يقول لك je suis occupé، ومن بعد ما عنديش خدمه. معناها حكايه فارغه هذه نتاع les offres d'emploi valides اللي معمل عليهم l'immigration، باش تقعد وفي الاخر باش تعاود تبدا تهز extraction directe على بعضها، هي من ال bassin Arrima، كيما sélection اللي كانت قبل، كيما Mon projet Québec، باش تولي تهز فيه على بعضه. ممكن تحط ال quota، ال limite نتاع ال nombre، mais باش تبدا تهز فيهم على بعضهم. اللي عنده critères تبدا تهز، اللي عنده ال domaine de formation هذوك تعيط لهم وتعدي اللي عنده français، وتبدا تهز فيه على بعضه، ونستناوها وقتاش باش تبدا. اما هذه les offres d'emploi valides وال rapprochement avec les employeurs، هذه كيفاش هو ولدت ميت، معناها مولود ميت، خاطر هما جربوه في les années 90 وما مشاوش. جا ال CAQ، il a persisté و il a basé toute sa stratégie على ال programme هذايا وعلى ال méthode de fonctionnement هذايا. اما هي حسب ما نشوفوا توا، حسب ال sondage personnel نتاعي مع l'agence، ولد ميتا، ميت جمله، خاطر les employeurs موش مساعدهم حتى طرف، ومضيع لهم وقتهم ومضيع لهم الخدمه نتاعهم. Donc الكيبيك نستناو، ما عندنا ما نعملو. ما عندي ما نزيد فيها الكيبيك، معناها نستناو وقتاش باش يحلنا علينا ربي ويحلوا ويبداو يعيطوا. اما les offres d'emploi valides من ال bassin Arrima بال employeur وحدهم وي rapprocher مع ال ministère، حكايه فارغه وماهمش باش يوصلوا بها. واني من توا قلتها déjà، قلتها من قبل وزدت تاكدت منها توا مع après avoir معناها contacté quelques employeurs وشفتهم كيفاش يخدموا، comment ils réfléchissent. هما بيدهم les employeurs مش فاهمين ال principe، هما توا ضايعين في مخاخهم ما بين ال principe بتاع ال contrat de travail ordinaire اللي يخولوا permis de travail ويجي ال candidat، وما بين l'offre d'emploi valide اللي لازمها rapprochement مع ال Arrima ويقعد يستنى حتى تجيه ال CSQ ومن بعد يصب ال résidence وهلم جر. معناها حتى les employeurs ضايعين، ما همش فاهمين، وال ministère d'immigration مش عاطي تفسير واضح و ne répond pas aux besoins imminents, immédiats نتاع les employeurs اللي حاجتهم بالخدام. Donc استناو باش تاكل بعضها الايامات الجايه. توا camouflée بال، كيفاش يقولوا احنا، بالكوفيد و situation اللي on a de l'ambiguïté dans tout، والكل دز على الكوفيد اللي هي معطله الدنيا الكل. اما نهار اللي باش، كيفاش نقولوا احنا، باش qui va s'exploser l'immigration، باش تحط، باش تاكل بعضها في au niveau الصحافه و les stratégies وكل شيء، حتى مع ال fédéral باش تاكل بعضها، خاطر مش قاعده répond aux exigences حسب l'accord ما بينهم، ما بين ال fédéral. Donc مش قاعده تاخذ في ال nombre اللي convenu ما بيناتهم. هذايا بالنسبه للكيبيك. بالنسبه les autres provinces، شنو ثم؟ l'Ontario عملت deux successives، واحده le 2، واحده le 3، le 3 و le 4. عيطت les candidats في ال programme نتاع ال capital humain. ال capital humain هذه ولات limitative، هذه 0111 في ال comptabilité، ومن بعد يتعداو لل tout ce qui est 31 24 كان صدقني ربي. نشوفوها، يظل لي des profs 3012، CNP، des infirmiers. عيطوا les infirmiers، عنده les infirmiers و les gestionnaires هذوما. عيطوا لهم في ال capital humain. ال capital humain هو programme لازمك تدخل في ال bassin على ال programme travailleur qualifié ordinaire. Vous devriez avoir minimum 400 points, mais هنايا ولاو هما عطاو score اكثر في معناها ثم في ال 400، في 400 quelque chose معناها الفوق كان صدقني ربي. هذايا في ال capital humain. Par contre ثم ال programme نتاع كيفاش يقولوا travail اي le 6، le 6, non, le 3 ثم واحد، le 4, non, n'est pas à jour. هذا ثم واحدة extraction جات الجمعة اللي فاتت. كيف كيف عيطوا l'Ontario في ال volet francophone. ال volet francophone هما pour les personnes bilingues qui justifient niveau 7 في ال français، اللي عنده 7 في ال français و 6 في l'anglais وال score نتاعو يوصل ل 453 في ال bassin Entrée express، l'Ontario تعيط. Donc هذوما les extractions اللي جات. ساسكاتشيوان قاعده تهز حاجه بركه باللي برشا communication تجيني على ساسكاتشيوان. الساسكاتشيوان عندها grille spécifique، لازمك تجيب minimum 60 points حسب les critères de base نتاعك. Par contre l'extraction اللي فاتت هزت اللي عنده score من 71 الفوق. حاجه بركه في الساسكاتشيوان لازمكم تعرفوها، اللي pour ceux qui veulent déposer une déclaration d'intérêt للساسكاتشيوان، تهز برشا، beaucoup de catégories تهز فيهم، mais عندها caractéristiques. من ناحيه لازمها الفلوس يكونوا مصبوبين في ال compte قبل 3 شهور من اللي تصب déclaration d'intérêt، مش كيما l'Entrée express normal، وقت اللي تجيك l'invitation تنجم تصب الفلوس وتعمل des attestations de dons. Non، الساسكاتشيوان الفلوس لازمهم محطوطين في ال compte قبل ب3 شهور من اللي باش تصب، تجيك refus، تنجم تجيك refus على ال condition هذيك. معناها faites attention pour ceux qui veulent opter pour la Saskatchewan وال score نتاعهم يفوت ال70، خاصة على ال grille نتاع ساسكاتشيوان، نقول لهم حطوا الفلوس نتاعكم من تو. Donc حطوا فلوسكم قبل ب3 شهور من l'extraction ولا déclaration d'intérêt. هذايا هو ال condition اللي نقول. مدام أميرة سالم عمار، الكيبيك مسكرة وانت قلت l'employeur وقفوا، يعني تنجم تفهمنا شنو هو مصير les candidats مع Isatis في ال recherche d'emploi؟ الكيبيك مسكرة، انا نحكي الكيبيك مسكرة au niveau du programme travailleur qualifié du Québec اللي هو l'extraction directe من l'Arrima. بالنسبة ل les employeurs محلول، ماهوش مسكر mais مربوط ب les employeurs. Les employeurs اللي تصب في les offres d'emploi valides هذوك qui vont avoir des invitations. كيما شفتوا في الكيبيك هذوما الكل les invitations، كي تدخلوا لهم تحلوا critères, automatiquement les critères هاو اخر extraction, elle détenait une offre d'emploi validée. معناها الكيبيك au 16 décembre elle détenait une offre d'emploi validée, le 24 septembre elle détenait une offre d'emploi validée. معناها الكيبيك في l'offre d'emploi validée وفي ال recherche d'emploi ماهيش مسكره. La preuve en est, le 16 janvier عيطت لاخر extraction. Par contre مسكره في l'extraction directe من ال bassin في ال programme travailleur qualifié direct من الهجره directe. هذا شنو معناه؟ معناها ال recherche d'emploi volet والهجره وحدها volet اخر. Volet الهجره وال immigration والكيبيك وال MIFI في حد ذاتها مسكره، ما هزت حد. Par contre اللي عنده offre d'emploi validée و un employeur عطاه l'offre هذايا، automatiquement يعيطوا. ما ثم حتى liaison ما بينات اللي قلتو انا ما بين ال service de recherche d'emploi، خاطرو ماشي mais il dépend des employeurs. وقتها العارف ما تنجمش t'obliger عليه اللي هو باش يعمل contrat. ما علينا كان نقدموا له des CV وهو sélectionner les candidats، حاجته بيه ي inviter. كان اقنعه يعمل له offre d'emploi validée، automatiquement تعيط له ال ministère في l'extraction اللي بعدها. ما عجبوش، comme tout un rapport de recrutement ما بين عارف وعارف، ما عجبوش، les compétences ناقصين، il va pas le retenir، ال service يقعد continue، نشوفوا عارف اخر. C'est ça. هذا باش نجاوب مدام اميره بن سالم. Donc il faut pas confondre entre les programmes. واضح في الحكايه وفسرتها plusieurs fois. OK, donc هذا هو بالنسبه لكيبيك. Récapitulons: كيبيك مسكره في volet immigration directe، خاطر وزاره معناها ال bassin Arrima عنده زوز يدخلوا يهزوا منه، l'employeur والهجره. الهجره مش قاعده تهز، les employeurs برك عندهم portail يدخل ي sélectionner les candidats. وثم des services, des agences de recrutement كيما l'agence نتاعنا احنا نتعاملوا معها l'Isatis. هي elle propose à ses employeurs des profils prêts حاضرين. Au lieu l'employeur يدخل ال bassin يلقى 140 000, donc il aura des candidats spécifiques, personnalisés, هذوك اللي باش ينجم يريميهم directement. هذايا بالنسبه للكيبيك. Donc, puisque sont perturbés en confusion avec, ça veut dire qu'il n'y a pas de contrat. Arslan Laouni. Mais j'ai dit le contraire. قلت لك هما الوحيدين اللي عندهم ال possibilité. J'ai dit le contraire. Les employeurs هما qui ont la main maintenant. Immigration هما اللي مسكرين. Les employeurs ont la main pour sélectionner. هما الوحيدين توا اللي عندهم ال possibilité de ramener les gens. Donc وهذا هو التوجه نتاعنا، احنا نحاولوا نمشيو في ال volet recherche d'offres d'emploi valides و les contrats de travail en attendant الهجره تحل هذيك امورها. وزاره الهجره هذيك امور internes ومش مخرجه حتى information. يعني ما فماش عروض شغل، ثم لعروض الشغل، ثم عروض الشغل وماشيه تتحل و les programmes و déjà on a reçu beaucoup de عروض شغل وثم les offres d'emploi valides وثم les contrats de travail temporaires زاد en cours. زاد هذوك علاش؟ خاطر ثم بوادر انفراج في الازمه نتاع الكوفيد و les employeurs اللي كانوا خايفين خاطر ما عندهمش potentiel، ما عندهمش أو امل في القادم الايام، توا نحسوهم اللي هما بداو يرجعوا في ال confiance وبداو يحلوا وبداو ils demandent des informations, ils demandent les CV. اخر مره توا كان شفتوا publication تاعي عندي offre ب 500 cuisiniers، 500 bouchers في ال production alimentaire واللي traitement تاعهم simplifié, rapide و exonéré ماك 3 jours de confinement à l'arrivée. ثم des domaines prioritaires pour le moment. Donc, ثم le potentiel, mais les autres, il faut attendre que l'économie ترجع ou les employeurs, ils reprennent la confiance pour recruter depuis l'étranger. خاطر ما تنساوش اللي هما ils ont l'obligation de prouver اللي هما ما لقاوش des candidats locaux وهما souvent تلقاهم خرجوا الخدامه نتاعهم على cause du Covid. La première étape sera de re-recruter leurs employés, يرجعوا structure نتاع الخدمه, d'autre part يلانسيو le nouveau contrat. حاجه اخرى، les industriels و tout ce qui est production الكلها ما تنساوش راهي مربوطه ب matière première. ال matière première ال majorité نتاعها تجي من امريكا. كندا مربوطه برشا بامريكا، معناها ال situation كان ما تحسنش في امريكا كندا زاد تقعد مسكره، خاطر المعامل هنا ما تنجمش تخدم من غير matière première، وال matière première كان ما تجيش من امريكا توقف تسكر المعامل. Donc il faut mettre tous ces هذوما les facteurs و les variables في l'économie باش تفهموا ال raisonnement تاع les employeurs وعلاش ما يريكروتيوش. Logique، ما عندوش سلعه وما عندوش كونتراتوات نتاع خدمه، علاش باش يدخل لك خدام locaux وبعدك باش يزيد هو ينفستي ويجيبهم من l'étranger؟ Un peu de logique. Ça n'empêche, il y a plusieurs facteurs métiers, plusieurs secteurs tels que la production alimentaire, tout ce qui est في ال santé، هذوما كلهم en demande. هذوما كلهم اللي y en a des compagnies، معناها vraiment des compagnies باش يجيبوا des offres d'emploi valides و des contrats de travail. ديما نسطر اللي راهي les contrats de travail و les offres d'emploi valides راهم مربوطين ب les employeurs، ماهوش كونتراتوات معناها يعطيني contrat اكتب اسمي وتعدى. Non, c'est pas comme ça. ثم des entretiens، ثم sélection، ثم présélection وثم معناها تقنع. انت ما تعرفش تحكي français تجي تحكي معاه في entretien تحبوا يقبلك ما يقبلكش، c'est pas la faute d'une agence ولا n'importe. اللي هو لقالك l'offre mais انت tu n'as pas معناها tu n'as pas pu convaincre l'employeur. C'est pas ماهيش مشكله مشكلتنا. لازمك انت tu dois te vendre وتعرف كيفاش تحكي. احنا de notre part, on prépare toute la logistique ونحطوك في contexte مهم، mais la décision تقعد l'employeur fin de compte. OK، بالنسبة هذايا بالنسبة نكملوا شنو اخر عندنا باش نقولوا. باهي، حاجة أخرى بالنسبة نقول لكم عليها، عندكم في الكيبيك ثم في تدخلوا في ال portail ثم les séances d'information. نحسوا اللي الكيبيك normalement عامله plusieurs sessions. هنا نشوفوا في l'Europe عملت المرة الجمعتين اللي فاتت واحدة لتونس، واحدة للجزائر، واحدة المغرب، وواحدة المغرب. انا شو نقول لكم هنا في l'Arrima، normalement كي تعمل création de compte في الاخر يحط لك tu as participé ou non. ما كانتش قبل، عملوا mise à jour في ال formulaire في l'Arrima، قال لك vous avez participé à une séance d'information, oui ou non. مادام تحط ال critère هذاك، automatiquement يجيني في مخي اللي هو باش يولي ينجم يكون un critère de sélection، ينجم يكون فلتر، ينجم يدخل كي هو l'immigration باش تبدا تهز تقول لك اللي عنده par exemple ال CNP، نقولوا احنا 3012 فرملي avec un niveau 7 minimum في ال français، ويزيدك qui a participé à une séance d'information. وقتها ال bassin ال filtrage باش يجرالو على حسب ال critère هذاك. تنجم انت عندك les critères اللي قال عليهم الاولانيين، انت فرملي وعندك ال niveau 7 وعندك expérience، par contre tu n'as pas participé، ال filtre ما يخرجلكش اسمك في ال bassin، ما تجيكش invitation. كيما جرات في نيو برونزويك اخر مره، ما كانتش هذه critère de sélection، حطوا les candidats وقتها جات les comptables وجات les profs في نيو برونزويك. Critère ما بين les critères de sélection، avoir participé à une séance d'information، وعيطوا على اساسها plusieurs candidats وخذاو des désignations. J'en ai des candidats مشاو في ال méthode هذيك. Donc ننصحكم انت، pour tous ceux، même mes candidats، ادخلوا ال page هذيا، ال calendrier، ادخلوا ال séances اللي فيها في l'Afrique ولا في نتاع تونس ولا نتاع المغرب ولا نتاع الجزائر، n'importe. وقتها تلقاو هاي par exemple، هاي ثم une session le 28 افريل، هاي Maroc، Tunisie، Algérie، places disponibles 350. امشيو اعملوا inscrit وادخلوا فيها، ادخلوا اعملوا l'inscription، كملوها و assistez وش يهمك فيها، خليها. المهم و gardez la date، قول نقمرها معناها، ولا بعث لنا mise à jour، كلمنا ك agence، قول لنا رانا عملت séance d'information هذيا pour le 28 4 2021، وكي تحضر فيها قول لنا راني حضرت، باش نبدلوا لك، نعملوا لك mise à jour في ال profil نتاعك l'Arrima، نقولوا راهو حاضر. خاطر fort probable، نقولها لكم انت، fort probable باش تولي معناتها تنجم تكون critère de sélection. Critère de sélection مثلا كي يبداو هما طالبين مثلا 2000 ويلقاو عندهم 4000 candidats qui ont les mêmes profils، comment les distinguer؟ يزيدوهم un critère qui a assisté à une séance d'information، يتنحاو منهم 1500 اخرين. Donc هاني قلت لكم من توا، le 13 مارس راهي تنجم تكون لكم critère de sélection في ال bassin Arrima. Faites attention, inscrivez-vous, les places elles sont limitées, donc essayez d'avoir des places. اللي qui a déjà assisté خلي بلاصتو لواحد اخر، c'est pas la peine تعاود واحد اخرى، خاطر déjà vous avez assisté، vous pouvez mettre le oui. Donc اللي assista ال session قبل، c'est pas la peine. اللي ما assistاش يحاول من توا ي assister، خاطر تنجم تكون critère de sélection. ما يجيش من بعد يقول راني ما في باليش، راني حطيتها و publiée وتنبعث mail les candidats، و les communications اللي نقولهم في les lives نتاعي راهم ناخذهم en vigueur بالنسبه لل traitement des dossiers. نقول بالنسبه les candidats نتاع Bienvenue Canada. هذايا بالنسبه للكيبيك. بالنسبه لل fédéral تدخلوا لل site هذايا، هاكم تشوفوا فيه ال forme amb-canada.fr، تدخلوا تلقاو les séances d'information تاع les autres provinces. ساعات تلقاو هذايا par exemple les étudiants، تلقاو par exemple séance d'information نيو برونزويك ولا البرانس ادوار ولا n'importe. هذوك ت inscrivi فيه، تقدر تنجم تكون critère de sélection بالنسبه les candidats اللي في l'entrée express. Donc هذايا شنو نجم نعطيكم نصيحه، خاطر ما ثماش كيفاش يقولوا هو كيفاش هو دخان ما غير نار. مادام زادوا ال critère vous avez في l'Arrima، vous avez assisté à une séance d'information، معناها تدخل critère de sélection، تدخل في تنجم تدخل critère في ال décision de sélection، ولا ما بين واحد وواحد تكون هي décisive. Donc بالنسبه لل lien، بالنسبه ل les liens، تدخلوا لل page نتاعنا officielle Bienvenue Canada، ال première publication ancrée، تلقاو ال lien، les deux liens، بالنسبه ل l'inscription الكيبيك وبالنسبه ل l'inscription في ال fédéral. تدخلوا لهم، خاصة نتاع الكيبيك اللي عاملين profil Arrima، ادخلوا اعملوا session، عملوا inscription. ثم 350 بلاصه توا. بعد ال live نتاعي انا يمكن شي العشيه ما عادش تلقاو حتى بلاصه، تلقاوه complet، تقعدوا تستناو اللي بعد. Donc حاولوا تدخلوا le plus tôt possible وعملوا l'inscription نتاعكم، au moins une fois ت assistiو، خاطر normalement l'assistance normalement مره في العام ولا في العامين. كان عملتها déjà قبل، gardez la date و c'est pas la peine، d'accord؟ Réservation، ربي عطينا ال lien، هاني عطيتك ال lien، réservation نتاع les séances d'information، oui، نتاع الكيبيك. تاع الكيبيك، حطوها خاطر تنجم fort probable نذكركم فيها، هذه اللي تكون critère de sélection. به، هذا هو بالنسبة لل sélection. حاجة أخرى جات لنا الجمعة هذه، فرحت لها أنا برشا برشا برشا، اللي هي ال mesures de facilitation visant les demandes papiers. كما تعرفوا، ثم des candidats صب ماخذين CSQ نتاعهم في l'ancien modèle اللي باخذ بالوراق، معناها قبل Mon projet Québec. هما Mon projet Québec ما دخلوش خاطر نحاوهم 18000 هذوك، نحاوهم جم. ثم des candidats ماخذين ال CSQ avant ال changement ل Mon projet Québec، هذوك صبوا des demandes de résidence permanente. On a des candidats من 2018 مصبوبين les demandes de résidence والتوا ما خذاوش ال réponse التو. Les candidats هذوما كي صبينا لهم les dossiers نتاعهم، قبل كانت après 30 jours يجيك accusé de réception، يقعدوا حتى كشي début 2021 ما يجيكش accusé، معناها ال dossier بعثته ما تعرفش عليه شجرة فيه، لا جاك accusé de réception اللي هما قبلوه، لا هو وصل، لا ما عندكش حتى preuve، sauf كان عملت شي tracking number مع البوسطه تقول اللي هو وصل remis. اما لا عندك numéro dossier، لا عندك numéro de référence، لا عندك نسم، ما عندك حتى شيء. يقعد من 2018 حتى 2021 باش يبعثوا ايميل جواب، قالوا لك راهو dossier ك وصل لنا اما ما فيهش، مازال ما بداش. OK، كي نحن نعرفوا احنا ال dossier هذا نتاع résidence permanente فيه ورقة مهمة اللي هي اسمها certificat sélection Québec، وال certificat sélection Québec فيها délai نتاع عامين، معناها كان فاتت ال délai نتاعها عامين ما عادش عندها قيمه. تصور انت candidat بعث ال dossier نتاعو من 2018 فيه CSQ valide، وجاتو في 2021 حلوا ال dossier يلقاوه مش مكوشي كلمة في ال formulaire، ولا ناقصه ورقه، ولا formulaire حطوا بالغلط، automatiquement كانت الهجرة تعمل تسكر ال dossier ترجعه لكم. تصور les candidats هذاك من 2018 صبب dossier يستنى، يجي السيد في 2021 يحل ال dossier يلقاه مش مكوشي اللي هو mâle ولا femelle، يسكر ال dossier ويرجعه له ويقول له صلح. يصلح هو، يجي يشوف يلقى CSQ وافي، ما عادش ينجم يصب dossier، وال CSQ déjà استناه 5 سنين باش خداه. تصور هاد ال situation تاع les personnes اللي هذوك ومعناها وال stress اللي كانوا عايشين فيه، واحنا ك consultants زاد stress اكثر منهم هما، خاطر ta responsabilité de garantir la complétude d'un dossier قبل ما تبعثوا l'agent، معناها يكون صحيح 100%. Ça n'empêche الخطا من الانسان، ينجم un consultant ولا un agent عنده غلط ما حدش، ولا بعث formulaire numéro نتاعو غلط، تصير. تصور انت candidat مستني 5 سنين خذا CSQ، وزاد استنى 3 سنين اخرين، ومن بعد يرجع له ال dossier ورقة ناقصه ومعاش ينجم يصب. تصور ال conditions تاع les personnes هذوك، وكانوا هكاك plusieurs يستناو في situation. بال mesure هذه اللي هبطت elle a soulagé tout le monde. شنو معناها؟ شنو قالك؟ قالك toutes les demandes اللي جاونا papier تصبونا، l'agent ما يرجعوش، يقول لك شنو معناها شنو اللي ناقص، ما يرجعهولكش، يقول لك شنو ناقص. كان ما عطيتوش المرة الثانية هذيك حاجة اخرى، اما ما عادش يرجع لك ال dossier. كانوا قبل يسكر ال dossier ويرجعه لك كامل عاود من الاول، توا لا، يولي يقول لك راك عندك غلطه، صلح لي الغلطة برك. هذه هي ال mesure هذه، elle nous soulage fortement. علاش؟ لا قدر الله عندي غلطه في dossier par exemple، يرجعوا لي يقول لي راهو عندك غلطه صلحها، نبعث لهم نصلحها الغلطة وال dossier يكمل، مش يرجعوه كامل وانت تجي تلقى CSQ وافيه ما عادش نجم تصب dossier اخر، معناها dossier مشي، معناها مستقبل انسان تحطم، 8 سنين يستنى وفي الاخر تجيه refus على خاطر dossier ناقص فيه. صدقوني صدقوني، جرات في dossier نتاع citoyenneté pour un enfant محطوط marié و célibataire، un enfant de 8 ans، رجع خاطر ما كوشيش اللي هو célibataire، un enfant de 8 ou 6 ans، رجع dossier كامل خاطر نسينا ما كوشيناش واحدة اللي هو célibataire. هو enfant، معناها بال logique agent حتى يعمل هكا يعدي enfant معرس 6 سنين ولا 7 سنين. اما تصور اللي ال dossier كامل رجع، تصور انت dossier عنده 8 سنين ما عندهم ومن بعد يرجعوه لك على غلطه كيف هكاك. هذايا بالنسبة للواحد. Je profite de l'occasion باش نرجعوا شوية les questions. به حاجة اخرى قبل ما نمشي les questions الاخرانيه، je vous invite pour tous ceux qui nous regardent معناها في اليوتيوب ولا في الفيسبوك de s'adhérer لل page الجديدة نتاعنا اللي هي Bienvenue Canada Recrutement. هذه une nouvelle page qu'on a dédiée seulement pour les offres et les contrats de travail. كما تعرفوا توا ولينا عندنا ال volet نتاع les permis de travail temporaire. قبل نخدموا كان les offres d'emploi validées مع ال service de recherche d'emploi. Maintenant, on va ajouter les contrats de travail temporaire، معناها اللي يخولوا les candidats ياخذوا un contrat de travail temporaire، يجي en tant que travailleur temporaire ومن بعد يعمل la résidence permanente dépendamment وال offre. عندك ال PEQ، عندك، ça dépend, c'est du cas par cas, vraiment, c'est du cas par cas. جينا نشوفوا. Donc, dans ce sens, je vous invite à vous abonner ال page هذه جديدة باش تلقاو فيها tous les offres اللي يبداو disponibles. بالنسبة les candidats نتاع Bienvenue Canada، automatiquement راك كي تعمل service de recherche d'emploi في ال Valide راك automatiquement enregistré في ال service هذا، معناها كي يجينا contrat de travail, vous serez privilégié. بالنسبة les candidats نتاعنا اللي عاملين معنا dossier d'immigration, vous serez privilégié, automatiquement اسمكم يتحط في ال bassin de candidature، معناها يجينا offre نكلموك. بالنسبة les candidats اللي qui veulent postuler gratuitement، عندهم les liens، يدخلوا لل site نتاعنا Bienvenue Canada هنايا، يدخلوا Canada immigration، يدخلوا لل site نتاعنا Bienvenue، يدخلوا ال site نتاعنا، automatiquement يدخلوا division recrutement ويدخلوا ال volet chercheur d'emploi ويديبوزيو ال CV نتاعهم. Donc ثم tout un formulaire يعمروا ويحطوا هذوك gratuitement. Au cas où تجينا offre d'emploi احنا نكلموك، c'est pas la peine. Ça n'empêche, vous pouvez nous contacter pour un service d'assistance pour remplir le formulaire هذايا ونعملوا لكم l'adaptation تاع ال CV وتوليو privilégiés في ال sélection. ما نخبيش عليكم، tous ceux, nos candidats اللي déjà signataires معنا entente نتاع recherche d'emploi هما prioritaires. بعدهم ceux qui ont signé avec nous une entente d'immigration هما en second lieu. ثالثين هما les candidats qui vont solliciter le service d'assistance pour la préparation des CV ou dépôt de candidature. و par la suite اللي يقعد نعيطوا les candidats اللي يحبوا في ال service gratuit. عندنا service gratuit, on aura besoin de candidats. Juste notre base de données نتاعنا نشوفوا les candidats qui peuvent répondre aux exigences de ces contrats de travail ونعيطوا لهم احنا. C'est pas la peine de nous contacter، احنا اللي حاجتنا بيه نعيطوا من غير ما تكلمونا، من غير ما تبعتوا mail وين وصل له ما وصلش. اللي عنده offre احنا نعيطوا له. هذايا بالنسبة لل service de recrutement. Donc كيما قلت لكم، ال page هذيا Bienvenue Canada Recrutement هذه باش تلقاو فيها les nouveautés الكل. Déjà هذا exemple من les contrats اللي خذيناهم الجمعة اللي فاتت، جاونا une dizaine de contrats, ils ont eu معناها une présélection وعملوا des entretiens وقبلوهم déjà. هذوما في les postes نتاع les bouchers، كيما قلت لكم ال boucher وال cuisinier حاجتنا ب 500. Donc même تعرفوا صحابكم عندهم des bouchers ou des cuisiniers، نقول لهم يدخلوا يعملوا abonnement, ils peuvent avoir une chance, surtout 500 personnes وماشي اكثر. حاجة اخرى، عندنا campagne qui va débuter donc dans 2 jours ان شاء الله، au début de la semaine, pour les infirmiers وال domaine de santé. هذوما عندنا une liste préétablie déjà من les candidats نتاعنا، ما يخافوش. Automatiquement, pour ceux qui veulent postuler في les postes هذوما، حاجتنا approximativement 80، ب 80، ثم 80 واحد حاجتهم في معناها infirmier diplômé d'État. بعدها automatiquement ثم campagne نتاع les préposés aux bénéficiaires وثم une campagne بالنسبة لل électricien وال mécanique poids lourd وال mécanicien ات. ثم campagne juste تنعمل لكم publication، وفي الصيف يرجعوا ال campagne نتاع l'alimentaire. En attendant تتحلش الاقتصاد تولي ترجع tout ce qui est restauration، هذوما fort probable يعاودوا يعيطوا. هذايا بالنسبة les candidats. بالنسبة les ingénieurs و tout ce qui est cadre sup, je vous recommande fortement de faire le service de recherche d'offres d'emploi valide. خاطر هذاك c'est ciblé، يمشي ياخذ لك profil ك ويمشي les employeurs يفيزيهم directement. Donc بالنسبة les contrats de travail، souvent راهم les catégories B et C، معناها les métiers اللي اقل avancés. Les cadres، معناها في ال O وال A وال B الاولانيين، معناها les ingénieurs، les cadres، les enseignants، كل شيء، هذوما كلهم راهم ال volet الاكثر لهم هو ال offre d'emploi validée و l'immigration directe اكثر من الاخرين، خاطر هذومك ثم معناها spécificité. معقول معناها un ingénieur مش كيما انت في معمل نتاع production يطلب لك 500 personnes pour une chaîne de production، كيما باش يطلب ingénieur مش يدخل 500 ingénieur، au pire un. حاجة اخرى، عندنا campagne جاية ل les comptables، les informaticiens، هذه في افريل. Les comptables, les informaticiens, ils auront le privilège. Il y en a une grande campagne, mais il y en a quelques critères à définir. نقولهم لكم بالوقت ونعملوا فيهم live. هذايا بالنسبة لل service نتاعنا. Donc je vous invite à vous adhérer لل page هذيا باش تلقاو فيها les nouveautés، وتدخلوا تحطوا les CV نتاعكم، تبارتاجيو الواحد، c'est gratuit. علاش؟ على خاطر j'ai plusieurs candidats اللي خديتهم ال bassin، il répond aux critères، حط لي ال CV نتاعو مريقل، c'est bon، عيطوا له، ils ont eu des contrats de travail gratuitement. بالنسبة لي انا gratuitement يخدموهم les contrats de travail. علاش؟ خاطر l'employeur باش يخلصنا، هو l'employeur يخلص، ماناش احنا نبيعو في الكونتراتوات. ال service de contrat de travail pour un poste معناها temporaire راهو gratuit، راهو gratuit. L'offre d'emploi validée، non، c'est payant، خاطر c'est un processus d'immigration، تابع ال processus d'immigration. بالنسبة لل permis de travail temporaire راهو gratuit، احنا ما ناخذوش عليك، mais il y a quelques exigences au préalable. هذا تكلم les consultants، les conseillers نتاعكم تيفسروا لكم les détails. Mohamed Ali, Monsieur Shams, merci pour ce live. Il y a eu une opportunité de formation et l'emploi au Québec avec le Cégep Limoilou et ATCT. Il offre une opportunité d'inscription aux ressortissants tunisiens pour étudier travailler au Québec. Et ma connaissance, lors des démarches de permis d'études, peut refuser ta demande en disant que tu vas rester au sol canadien après fin d'études. C'est vrai ou non؟ هذه souvent les agents كي تبدا ثم convention ما بين l'ATCT وما بين les cégeps، هما déjà يبداو عاملين عالمين l'immigration، يقولوا لهم راهم هذوما جايين باش يقراو، باش يعملوا formation، recyclage، ومن بعد ils vont demander la résidence في les programmes adéquats. Mais dépendamment شنو هو الخدمه، كان في ال C ما تنجمش déposer كان في l'Arrima، خاطر كانت قبل محلولة بال programme ال PEQ، mais maintenant c'est difficile. انا ننصح les candidats اللي باش يجيو يقراو ولا باش يعملوا un contrat de travail temporaire، ننصحها وبكل صدق وبكل صدق، ونحكي لكم من واقع ومن تجربه، اي واحد يجيه un contrat de travail يعمل consultation juridique مع consultant ولا محامي ولا اي واحد professionnel. علاش؟ خاطر راهي les démarches elles se sont compliquées بك التنحيه نتاع ال PEQ، راهي c'est du cas par cas. لازمك انت يعملوا لك analyse لل profil نتاعك ويعطيوك ال programme. ما تدهمكش وتقول OK خذيت offre، راك تنجم تخدم عام وتروح وما عندك وين باش توصل. Donc اللي يجيه offre يمشي يعمل consultation juridique، يقول له راهي عندي offre، راهي هكا ال situation تاعي، راني معرس مانيش معرس، هاو ال offre، شنو هو ال poste اللي باش نخدم فيه، هاو قداش ال salaire، وين ال région اللي باش نخدم فيها، وياخذ ال conseil من عند un professionnel. راهي c'est technique، c'est du cas par cas، راهي c'est du cas par cas. ثم des candidats تنجم وراكم تجيو لهنيا، تخدم عام، بعد شهرين يطردك وتروح، ما عندك حتى solution. راهي هذه situation باش تجرب برشا من الناس وجاريه déjà، وبرشا des candidats قريب باش يبكي يجيك وما تلقى له حتى حد. معناها dès le départ انت من الاول تعمل له l'analyse، تعمل له extrapolation لل situation تاعو au niveau juridique مع الهجرة القدام حسب l'offre اللي جاه، وتعطيه ال situation تاعو. ننصح اللي مشى l'ATCT، Destination Canada، جاه contrat travail، Immigrant-Emploi، هذوما des sociétés اللي عندهم reconnues واللي عندهم les autorisations من CNESST واللي امورهم مريقله، وجابوا لكم offre وما طلبوش عليكم فلوس pour le contrat de travail هذاك، هذومك اعملوا au moins consultation juridique مع des consultants، معايا انا، مع غيري، مع محامي في الهجره، ما يهمش. المهم خوذ un avis pour faire une bonne planification لل carrière نتاعك، خاطر ça diffère. ما بينك انت معرس ولا ماكش معرس، ça dépendra بال CNP انت تخدم فيه catégorie B، catégorie C، ça dépendra بال l'offre، soit offre d'emploi validée، soit un permis de travail temporaire، soit باش تمشي في ال traitement simplifié ولا باش تمشي في ال normal، soit في ال bas salaire ولا في ال haut salaire. افهم، شوفوا les variables هذوما الكل اللي باش يدخلوا، c'est du cas par cas، vraiment c'est du cas par cas. كل واحد عنده طريقه. تنجم نفس ال offre عطيهولك انت normal، يبدا في ال haut salaire، العرف نتاعك ما يخلصش عليك الطياره، par contre يكون في ال bas salaire هو يخلص عليك assurance وحق الطياره. هذه n'importe، هذه اقل حاجه. معناها il y en a des technicités و c'est un peu compliqué، c'est beaucoup technique. Donc ننصحكم نصيحه، اعملوا des consultations juridiques قبل ما تونجاجيو، عطيو les offres ومن بعد كملوا على رواحكم. هذه نصيحتي اللي نجم نقولها لكم انا، بخاطر من بعد تخسروا برشا فلوس وتخسروا خدمكم وتخرجوا من خدمكم وتخرجوا على ال TCT وتخسروا البلايص نتاعكم وتجيو هنايا شهرين تجيه ضربه كالكوفيد ولا ما جاتوش ب matière première، يسكر المعمل، يخرجك البر، يخسر عليك ورقة ويقول لك بر دبر راسك. وجرات، وخاصة تبدا مطرد ومخرج صغارك من المكتب ومرتك خرجت من الخدمة وجايين بالواحد وجيتو confinement، حاسب مآسي ساعات تجي. بالنسبة لل boucher يدخل، ادخلوا عملوا les CV نتاعكم، حطوا les CV نتاعكم وحطوا les candidatures. حاجتنا بيكم، نعيطوا لكم، نكلموكم. عندنا service كامل destiné لل recrutement تحل في تونس. Donc انا نخدم في Tim Hortons في السعوديه، كيفاش نجم نقدم CV؟ ادخل على ال site، déposer، c'est tout. في السعوديه، في الخليج، n'importe، on vous contacte. عندنا ال portail، ال bureau à distance، نعمل معاك rencontre Zoom وتكمل procédure. شاو جواد، أخبار الأريمة، هل من سحب في الأفق؟ هذا السؤال لا يستطيع أحد الإجابة عليك سوى وزيرة الهجرة. Est-ce qu'il y a un changement dans la liste de domaine formation؟ لحد هذه اللحظة لا، mais fort probable باش تتبدل. علاش نقول fort probable باش تتبدل؟ خاطر ثم liste de métiers simplifiée تبدلت، اللي بمقتضاها نحاو plusieurs métiers. Donc نتصور انا في ال liste de domaines de formation باش تتبدل. Infographiste، فما infographiste، sincèrement نقول لك اللي هو c'est un معناها domaine plus restreint. علاش؟ خاطر يتعاملوا à distance برشا، معناها باش يجيبك على خاطر انت infographiste، c'est difficile. Baser روحك sur une autre expertise. Par contre تنجم تعيط لك الهجرة، راهو بال diplôme وبال niveau scolarité نتاعك وبال niveau linguistique تنجم يعيطوا لك، ما ثماش حتى مشكل. خويا جزار عاشوري محمد، هي صبوا صبوا توا، الجزارة فرصتهم اولادهم. قلت لكم عندي 500 من هون للصيف، 500، 500 postes. عنده 3 ايام، وقتاش يقوم ال meeting؟ واش هو le site s'il vous plaît؟ ال site هو Bienvenue Canada Immigration ولا bienvenuecanada recrutement.com، تلقاهم هاكا في ال texte déroulant من اللوطه، هاكا تلقاو ال site، ادخلوا عليه. Les infirmiers، توا c'est votre moment. ثم campagne باش يهزوا قريب 100 وبعدها باش يزيدوا اكثر. معناها توا قلت لكم au début de semaine باش نصبوا les CV. Donc اللي في les infirmiers كلهم اللي عندهم diplôme étatique، مش اللي عامل privé، اللي عامل diplôme étatique وعنده une expérience يديبوزي توا، c'est le moment ou jamais pour les infirmiers. من بعد يمكن يجي مرة أخرى، mais توا il y en a une campagne. J'ai besoin de savoir comment je vais faire pour faire l'inscription. Les malgré autre le site، اعمل inscription، c'est tout. Au besoin احنا نعيطولك، حط l'email نتاعك صحيح و numéro تليفون، احنا نكلموك. لازم test B2 في ال français في الهجرة؟ Oui، mais في ال recrutement لا، mais l'évaluation du français باش يكون sur le tas مع العرف. كي تعمل معاه entretien هو il va te sélectionner. كان ما تعرفش تحكي français وما يختاركش. ال restauration ان شاء الله تتحل من هوني للصيف. ال restauration à cause de Covid مضروب. سالون بلا visa études متابع ATCT cégep، قداش فلوس في ال compte bloqué pour famille؟ نجمش نقول لك قداش الفلوس، لازم نعرف ال nombre de familles. ثما grille تحسب بها وزيد ال frais نتاع عندك 13000 par personne وتزيدو 4000 chaque personne à charge وتزيد معاهم ال frais نتاع l'inscription. Quel est le nombre de déclarants d'intérêt sur Arrima ayant un test linguistique S48 000؟ ادخل ال statistiques، ادخل ال statistiques هذه بوبليتها كل مرة، ما عنديش ال chiffre exact، mais ادخل، j'ai publié ça في ال page في ال groupe، ولا ارجع لل statistiques في ال ministère تلقاه. OK. Les questions, s'il vous plaît. ثم شنو ثم كل شيء وما ثم حتى شيء. فما opérateur de production, je sais pas, monsieur, mettez le mot. احنا كي جينا offre, on sélectionne les candidats, مش les candidats هما اللي نقولوا ثم ولا ما ثماش. Non, احنا on gère. راهو l'employeur هو ال privilégié, l'employeur هو qui sélectionne. احنا مهمتنا on collecte les CV des candidats. شنو معناه؟ احنا كي plateforme نلمو les CV، كل واحد نحاولوا نريبارتيهم ونحطوهم le plus correct possible avec des conseils personnalisés parfois le poste. L'employeur يجينا اللي نحن يقول لنا راني حاجتي ب nombre exact به les postes هذوم، ما لقيتش pénurie. هنايا نعملوا معاه ال démarche نتاع l'étude d'impact sur marché travail اللي هو pour justifier اللي هو ما لقى حتى candidat. من بعد, qu'est-ce qu'on va faire? ومن بعد من ال base de données نتاعنا يقول لنا ال critères de sélection، يقول لنا حاجته هكا وهكا وهكا، حاجته français niveau B1، حاجته expérience 6 اكثر من 6 سنين. Donc احنا نعملوا filtrage، نسيليكسيوني له les candidats qui répondent à leurs critères. هو يختار منهم، مثلا نعطيوه 100، هو يسيليكسيوني منهم 20، يعمل معاهم entretien، يخلي منهم خمسه، خمسه يعطيهم contrat، هذوم يكمل. Donc ما ثماش poste pour une personne, mais il y en a des postes pour tout le monde, mais l'employeur هو qui va décider à la fin. Donc بالنسبه لل CV، ادخلوا لل site bienvenue-canada-recrutement، حطوا ال CV نتاعكم، عمروا les informations وحطوا ال CV نتاعكم. Une fois sélectionné، احنا نعيطولكم. C'est pas la peine de nous rappeler. راهو ما نعزوش تليفون على ال CV صبيتو وشنو عملتو. راهو on n'est pas engagé, on n'a pas l'obligation de vous répondre. حط ال CV، اللي حاجتنا بيه احنا نعيطولو. هذايا هو ال mot d'ordre وال méthode de fonctionnement، باش من بعد ما يقولوش راني صبيت نستنى. Il y en a des candidats عنده عام صبب ال CV نتاعو، توا عيطنا له. ثم des candidats هو في l'immigration، عنده dossier immigration. Plusieurs de mes candidats كان ينجموا يبوستيليو، on les a convoqués وطلبنا عليهم mise à jour نتاع ال CV ات نتاعهم خاطر ils ont été avancés les employeurs. ان شاء الله ربي يسهل لهم. ال décision عند l'employeur تو، ما عادش عندنا احنا. مهمتنا اخترناكم وعطيناكم l'employeur، و l'employeur هو باش يختار الغث من السمين، وهو يختار les candidats اللي حاجته بهم. بعد ما يحكي معاهم يكونكريتيزي les contrats. L'avantage, tous nos candidats نفيريفيو لهم les données نتاعهم، معناها ما ثماش risque اللي احنا les candidats نتاعنا soit جايبين الدبلوم مضروب، soit هو incompétent ولا كاذب علينا في حاجه، خاطر on a l'expertise de détecter ce genre de mensonge. معناها كي نعطيو les profils l'employeur نبداو احنا ضامنين فيهم. هذا avantage معناها كبير برشا بالنسبه les candidats نتاعنا. Pour les étudiants internationaux de deuxième cycle, avec une lettre de, est-ce qu'il y a une possibilité de partir avec un conjoint et deux enfants? Oui. عادي. يصب un permis de travail ouvert ou permis d'études pour les enfants. أما il faut s'engager avec preuve de fonds، لازم يحط فلوس أكثر في ال compte. نجم نجي ونبدا في procédure نتاع immigration في système Arrima. Arrima toujours ouvert, mais sélection مازالت من الهجره، اما l'employeur تحلت، محلوله من الصيف. Les interviews نتاع les bouchers à partir de avril يبداو. Non, les bouchers déjà بداو، جماعه خذاو كونتراتواتهم اصلا. معناها قلت لكم 500 من هون للصيف لازم 500. Déjà توا nous sommes في ال troisième campagne. Première campagne déjà خذاو les contrats نتاعهم، deuxième campagne باش يبداو الجمعه هذيا les interviews، ال campagne الثالثه à partir من الجمعه الجايه. من هوني للصيف 500. Donc c'est le temps pour les bouchers ou les cuisiniers qui ont de l'expérience في traitement des viandes. Ma femme est médecin, je suis infirmier. Déposez, c'est le moment ou jamais بالنسبة les infirmiers. حط ال CV نتاعك en tant qu'infirmier. Ingénieur agronome, je ne peux pas، توا ما ثماش offre disponible, mais حط ال CV نتاعك، qui sait يجينا offre نعيطولك. Pourquoi vous choisissez sauf qui travaille dans ce secteur? C'est l'exigence des employeurs, c'est pas les critères de sélection. L'employeur يحددهم، هو يقول لنا نحبه من ال secteur étatique. ما عندي ما نقول له، نقول له بالله خذ ال privé. C'est eux libres de choisir اللي يساعدهم هم. علاش يختاروهم من l'étatique؟ خاطر ils vont les assister, ils vont les former. يبداو من الاول des assistants sociaux ومن بعد يفورميهم باش يطلعوهم لل infirmier، خاطر لازم agrément باش تخدم infirmier. Donc على هذاك يمكن critère اللي اختاروه. Bienvenue Canada Immigration, oui, وادخلوا ال division recrutement. Qui a eu son diplôme de charcutier, je serais. Oui, تنجم, oui, bien sûr. Bien sûr, bien sûr. ما نجمش نجاوب قداش، لازمني نحسب. لو لو ما نجمش، لازمني نحسب قداش. Les candidats bienvenus. كان نعملوا وحدنا réservation؟ اي bien sûr، خاطر هو لازمك تحط l'email نتاعك وتجيك confirmation في l'email نتاعك، وانت تاكسبتي وانت تاسيستي وانت تحط اللي انت présent. On peut pas faire ça pour tout le monde، une personne، deux، mais des milliers on peut pas، impossible. Mais انا نعلمكم بالنسبه les candidats نتاع Bienvenue Canada، ادخلوا في les séances d'information، ريزيرفيو، اسيستيو وعلمون. OK، ce n'est pas obligatoire، في القانون الهجرة n'est pas obligatoire، mais هذايا تحليلي الشخصي ونصيحة شخصية personnalisée les candidats نتاعنا. Est-ce que c'est vrai que la traduction peut mieux qu'elle soit faite chez un traducteur canadien؟ Non. J'ai un contrat type C, 36 mois, je peux atteindre après la résidence permanente؟ انت اللي نحكي عليك، اللي انت catégorie C. Non, tu peux pas atteindre la résidence permanente dans معناها بال programme régulier اللي مستانسين ياخذوا به résidence، اللي هو ال PEQ. انت non، vous êtes exempté. انت لازمك تدخل في ال programme travailleur qualifié normal، وغاديك لازمك vous devriez répondre à plusieurs exigences. على انت من الاشخاص اللي ننصحك تعمل consultation juridique personnalisée. Est-ce que c'est vrai que les traductions؟ Ben. Monsieur Aladin Siri هذا اللي جاوبته. Monsieur Jean، concernant les informaticiens، فما des nouvelles licences en réseau service informatique etc. ونخمم بصراحة pour entrée express، déjà استنيت برشا كيبيك. بالنسبة l'entrée express، ال technicien supérieur من l'ISET، ال DUT معناها diplôme d'études technologiques، المشكلة اللي انت vous êtes banni من l'Ontario. l'Ontario تقبل كان ال bachelor، ال licence الفوق. Donc كانت تنجم تجيب score ك فوق ال 470 عندك chance، كان تجيب اقل تولي تستنى الرحمه نتاع les autres provinces، اللي انت معناها ال profil نتاعك يكون passif، محطوط في ال bassin وما عندك حتى garantie اللي province تعيط لك، sauf New Brunswick و Nouvelle-Écosse كان حلو session peut-être، mais vous devriez avoir un bon score في ال bassin entrée express. اعمل consultation initiale، اعمل rapport préliminaire باش تبدا امورك واضحه بغير ما تخسر فلوسك، خاطر فلوس برشا وديو معناها باش تصرف فلوس وما يرجعولكش. Fort probable que Québec va privilégier les gens qui sont sur le territoire en fonction du contexte mondial. ما تنجمش تلومهم، معناها qui sont sur place حاضر، معناها من غدوه يمشي يخدم، ما تنجمش تلومهم. الدول هذيا ما يختاروا ينجموا mais ça n'empêche اللي عندهم travailleurs qualifiés souvent يعيطوا من l'étranger، خاطر اللي sur place يمشيو souvent في ال programme expérience québécoise في ال PEQ. Ali Smid, est-ce que MEFI peut ne pas accepter les immigrants selon le plan déjà posé, car tout le monde n'a pas confiance au parti conservatif du gouvernement؟ راهو ال gouvernement مش وحده نتاع كيبيك، عنده des liaisons، عنده des conventions مع ال fédéral، عنده كوتا لازم يدخلها بالسيف عليه coûte que coûte. الكيبيك elle représente 10% de la population canadienne، donc elle est dans l'obligation d'accepter 10% من l'immigration totale. كان ال fédéral يحد 400,000، automatiquement الكيبيك لازم تدخل 40,000 par obligation، par obligation. ما عندهاش، ما عندها وين هاربه. هما يوخروا، صحيح، l'objectif نتاعهم هما وخروا le maximum. هاو نقول لكم انا افهم tactique، tactique، tactique. OK، si ال PEQ معناها ال CAQ دخلت des candidats immigration في اول ال mandat نتاعها، دخلتهم العام الاولاني، هي قداش باش تقعد؟ 4 سنين وثم élection، هكا ولا؟ كان دخلتهم في العام الاولاني يدخلوا باش يعيشوا 3 سنين، بعد 3 سنين يصبوا في العام الاخراني ياخذوا ال résidence، ياخذوا ال citoyenneté. معناها à l'issue de quatrième année، automatiquement ce sont de nouveaux citoyens، و les immigrants كلهم يصوتوا لل parti libéral contre. Donc هي لازم توخرهم le maximum باش هما يجيو مخر، باش ما ياخذوش ال citoyenneté، باش ما يسيليكس ما يفوتيوش contre. Logique، امور سياسيه. اما هذوما وخروا للي قريب مش ظهر بهم يوفى، معناها وخروا وزاد دخلت ال pandémie زاد سكرت. معناها تو افهم انت، ال CAQ من 2018، من 2018 انا تو في 2021، في 3 سنين ما دخلت حد. Donc ما إلها كان باش تحل، معناها ما عندها وين هاربه، ما عندها كان باش تحل. وقتاش هذا نستناو فيه؟ وخرت برشا، اما وقتاش ما نعرفوش. Les questions personnalisées ما نجاوبش عليهم، راهو j'ai من questions d'ordre général هذوما نجم نجاوب عليهم ولا qui peuvent répondre à plusieurs questions en même temps. À 46 ans, tout le monde a des chances, mais facteur âge باش يطيحك برشا، معناها ينقص لك les chances، ما مش éliminatoire mais ينقص لك برشا. Soudeurs, les soudeurs زاد كيف كيف جايتهم campagne هذوما. انا و les candidats نتاع Bienvenue Canada ما نجمش interview. انا من ال candidats نتاع Bienvenue Canada ما جانيش interview نتاع les bouchers. تم campagne جديد هذيك في الجمعة هذه، normalement باش يعيطولكم. بالنسبة les cuisiniers ويحبوا في ال campagne هذه، يحط اللي هو نحب ميسالش نقبل boucher، خاطر كي تقول له انا cuisinier هو حاجته boucher ولا un cuisinier traitant les viandes. تقول له انت نعمل في ال gastronomie française ونعمل في ال velouté، مش باش يختارك. لازمك تقول له راني نعرف نذبح، نعرف نقص اللحم، ولا نعرف نعمل ال désossage، هذاك تحطه في ال CV باش ينجم يختارك. كان ما يلقاش هذوك الكل ما يعيطلكش. مش اوتوماتيك معناها cuisinier عيط له، non, cuisinier avec spécificité de traitement de viande rouge. ولات فيها système LMD وانا عندي licence. OK, licence, tant mieux. من licence اعمل l'évaluation préliminaire، اعمل rapport préliminaire على l'Entrée express fédérale pour calculer le score باش ما تخسرش فلوسك. OK, licence من les شنو احسن programme تنصحوا بيه؟ كل les programmes، انت vous avez satisfait aux critères de base de sélection، ما ثماش programme تنصح بيه. انت جبت ال programme الاول، من بعد par la suite vous devriez choisir ال programme اللي باش يوالمك. معناها c'est pas licence، اقل من licence ما يعيطولكش، ما تقبلش اصلا. DUT l'Ontario اللي تهز في البرشا هذيك ما عادش تنجم تمشي لها l'Ontario، خاطر l'Ontario تهز ال bachelor اقل حاجة في les deux programmes نتاعها. L'âge maximal ثم limite، ثم يظل 42، 52 je crois، وثم 49 كان صدقني ربي مش حافظهم l'âge. اما souvent احنا les candidats اللي يبدا عنده facteur âge طايح نتريتيو له dossier avec délicatesse، يبدا fragile ونقولوا له راه situation نتاعك اللي un peu délicate، وهو يحب يكمل ي tente sa chance، هذاك حر. ساعات نقولوا له non, c'est pas la peine, essaye d'avoir un contrat travail normal. Ma carte de résident permanent est expirée. Est-ce que oui, عمل demande de prolongation, carte جديدة. Bien sûr. Pour un ingénieur, quel est le meilleur programme؟ Beaucoup de programmes. من l'Entrée express, ça dépendra بال profil نتاعك، l'expérience, niveau linguistique. ما نجمش نقول لك ما programme ingénieur، معناها عندك bon ناقص l'expérience، العمر قداش، ال français، l'anglais، ال parenté وين موجودة، ال parenté كان موجودة. Réservation sciences d'information وريتكم قبيلة، قلت لكم تدخلوا ال page الاولانيين Bienvenue Canada immigration، تدخلوا ال première publication l'épinglée، تلقاو les deux liens هذوما زوز، واحدة ال fédéral وواحدة الكيبيك. Titre enseignant technologie ايش يعمل procédure immigration؟ ما انا نقول لك les deux، ما نجمش نقول لك واحدة منهم، les deux الزوز ينجموا يوصلوك. ال WES نجم تبعث لها CAP؟ Non. قداش تقعد EMT Québec؟ Merci. Approximativement في 3 à 4 mois، ثم domaine prioritaire اقل. محمد الفندري. هذايا هو. Donc شنو نجم نقول لكم؟ Pour tous les candidats qui veulent débuter les démarches نتاعنا، ينجموا ياخذوا les rendez-vous، يكلموا les bureaux d'immigration. بالنسبة لل service de recrutement، automatiquement عندكم ال numéro التليفون هذايا في تونس، vous pouvez le contacter, c'est le service recrutement central. هو اللي تكونتاكتيوه في تونس. بالنسبة les candidats في l'Algérie وفي ال Maroc يكلموا les conseillers نتاعهم، تا هما ياسيستيوهم ويفيكسيو لهم des rendez-vous à distance. و il y en a des surprises dans les deux prochaines semaines، وربي يسهل للناس الكل. هذا هو، donc هذا هو بالنسبة لليوم. خذيناها طويلة شوية خاطر عندي une bonne période ما عملتش معكم live، j'étais en congé. Donc باش نجم نقول لكم نصيحة pour tous les candidats اللي يحبوا يعملوا procédure d'immigration وحدهم، donc je vous recommande fortement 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 de faire l'évaluation préliminaire عند un consultant ولا un avocat. Ça va vous épargner une grande perte d'argent et une grande perte de temps. اعمل rapport préliminaire، شوف حظوظك ومن بعد كمل وحدك. ما تونجاجيش روحك، معناها اللي يقولوا لك ما تعملش مع consultant، ما تعملش مع consultant. Beaucoup de personnes, ils ont réussi leur projet, mais ils ont investi du temps باش يتبعوا القوانين، باش يتبعوا les réseaux sociaux الكل، مش ياخذ information من page ولا من groupe، يسال ويعاود ويعاود. كي ياخذ multi confirmations معناها يعرفها صح. و il y en a des multitudes de cas، معناها c'est du cas par cas. وساعات يعطيك conseil هو يدخلك في حيط، معناها je vois، معناها ونشوف فيهم، وقد ما نجاوبوا ديما العباد تغلط. ما فهمتش علاش. ما تعرفش معلومه، ما تعطيش معلومة غلط، قول ما نعرفش خير ما تعطيه معلومة على ال cas نتاعك انت وهو ما تمشيش معاه، تغلطوا. و il y en a plusieurs يجيو من بعد يقول لك راهو هكا عملت هكا وخسرت وعملت. ال conseil اللي يقول لك انت تقول له باش نعمل immigration، يقول لك ما تمشيش l'agence ولا ما تمشيش ال consultant ولا ما تمشيش l'avocat، اعمل les tests linguistiques نتاعك واعمل ال WES وصب وحدك. هي تبارك الله عليك، ملا سؤال، ملا conseil عطيتها له. ال WES وحده قربت ال 280 دولار، معناها قربت 600000، و deux tests linguistiques كلفته زوز 3 ملايين. ومن بعد يجي يصب في ال bassin Entrée Express يلقى روحه inadmissible. ملا conseil، 2 ملايين مشاو له هكاك السيد. Donc اعملوا rapport préliminaire نتاعكم، شوفوا ال plan d'action نتاعكم، si il vous ramène à quelque chose, à vous le choix: يا تكملوا مع consultant ياخذوا en charge، يا قدوا وحدكم. اما au moins عارفين رواحكم وين ماشي، ما تبداوش تدهمكوا، احنا نقولوا تدهمكوا هكاك، تسمع في الكلام لا سراق و escroc، كل اللغة هذيك راهي ما توكلش. هذوما اللي ينصحوا escroc وسراق هما تلقاو معاهم في avec des agences يخدموا. La majorité des admins نتاع les groupes كلهم جاو لكندا avec des consultants الكل، ومن بعد يوليو هما بعد ما يعرفوا ال procédure ويقعدوا هما من كثرة ما يتبع يتبع يتبع، donc ils se permettent de donner des conseils. Ça n'empêche ثم des personnes qui peuvent venir, mais انا بالنسبة للانسان ما عندوش فكرة وما عندوش وقت وما ينجمش ينفستي beaucoup de temps pour détecter و dénicher les informations fiables ويتبعهم، خاطر ديما تجي des mises à jour، امشي ال consultant. اللي ما عندوش، كيفاش يقولوا، هو عنده شك ومش فاهم وضايع ما بين les procédures، كيما هاو نشوف des questions، انا نجم هكا ولا هكا، هذا question هذاك تعمل rapport préliminaire، يجيك rapport كامل يقول لك انت راك تنجم تمشي هكا وهكا وهكا وهكا، وهذا ما تنجمش تمشي له، ما تنجمش تمشي له، ما تنجمش تمشي له من الاول. ومن بعد قد وحدك يا اخوي، قد وحدك. ماناش نوبليجيو في العباد، معناها يجي معناها ما c'est pas ça. معناها تحب تفهم وحدك، تحب تاخذوا les informations زاد fiables، ادخلوا ال chaîne YouTube، حطيت لكم كيفاش تبداو procédure نتاع l'immigration من الكيبيك من الاول للاخر بال remplissage اصلا، ما موريهم كيفاش، معناها باش ما تغلطوش. ما عندي حتى مشكل، معناها je suis dans في ال je donne des conseils gratuitement اللي يسالوا واللي يعرفني وما يعرفنيش، وان شاء الله يحطوا les témoignages. يسال، ما عنديش كل مشكل، يجي نعمل لك consultation، كل ما نحكيش، يسالني نجاوبك، ما عندي حتى اشكاليه. اما ما تحصلوش، ما تحصلوش. هذا ايش نجم نقول لكم. حاجة اخرى، الجمعه هذه كلمني candidat من الجزائر، vraiment قلبي وجعهولي، دافع 8000 اورو، دافع 8000 اورو مع consultant يكلم فيه من البرتا، وقال لي ثبته والاسم صحيح، ويطلع escroc. 8000 اورو مشاو. وكيفاش حصل له هو؟ او بعث له تصويره ضاربها مكتوبه، معناها une enveloppe اللي هو خذا ال permis de travail، عمل له، افهم وانت تفهم ال logique، عطاه تصويره بتاع permis de travail باسمه مكتوب. قلت له بال logique يا سيد، انت في الجزائر ال permis de travail يتعطاك كي توصل في المطار، كيفاش هو خذاه السيد وانت ما جيتش؟ قال لي هكا في اسمي. ضارب لك الوحده. قال له باش نبعثه لك تبعث لي 3000 اورو اخرين. معناها السيد معناها دافع له 8000 وزاد طمع فيه في 3000 euros. Donc faites attention. Faites attention, faites attention. Beaucoup, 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 beaucoup d'escrocs. ننصحكم نصيحة، امشيو des consultants réglementés، يحكيو معاكم direct، يحكيو معاكم direct، تشوفوا، ردوا بالكم. تو انا mes candidats الكل اللي يعملوا معنا l'ouverture dossier، انا je les invite vers rencontre Zoom باش يتاكد اللي هو يتعامل مع ال consultant direct. ينجم انا يعملوا لي site كيما site ي انا ويقول لك هذا site شمس الدين شوشان، وانت تدخل تقول هذاك consultant réglementé وهو ال numéro نتاعو ومريقل، وتدخل تثبت تلقى كل شيء صحيح، mais c'est pas le mien. ياخذوا لي اسمي ويخدموا بيه، موجوده برشا. Faites attention, au moins exigez un premier contact avec votre consultant ولا un email direct من عنده هو يكونفيرمي لك اللي انت vous faites affaire avec lui. Faites attention, faites attention. واللي يحب المشاكل الكل هذوما الكل يقد وحده وكهو. هذه نصيحتي للناس الكل. Donc يعطيكم الصحة في هال rencontre prolongée. نعرف هما les vidéos هذوما يشدوا وقت، ناخذ فيهم انا approximativement plus، توا وصلنا في الساعة ونص approximativement. نعرف c'est pénible de les regarder, mais je ne peux me permettre que des vidéos live هكا prolongées، نحاول نجاوب فيهم le maximum، خاطر je peux pas me permettre كل يوم نص ساعة و j'ai pas le temps، الحق بتاع ربي. Donc je me consacre une heure، نعطيكم une heure, une heure et demie avec une cadence de 2 semaines حسب المستطاع. تفرجوا هاكا في اليوتيوب تلقاوه، تنجموا تفرجوا متقطع. نعرف اللي قلق ساعة ونص باش تفرج في live, mais c'est très important de le regarder même sur 2 semaines. تفرج فيه، تقمر وين وصلت وكمل تفرج. هذا هو بالنسبة للكل. بالنسبة كيوك pour nos services، هاكا عندكم les coordonnées الكل نتاعنا officielles. تكلموا كان le numéro هذومكا وتدخلوا لل site publié هذوما نتاعنا، هذوما اللي نجموا احنا نضمنوا لكم في ال fiabilité نتاعهم. بالنسبه les candidats qui demandent des évaluations comparatives، كيفاش نقولوا احنا، des évaluations préliminaires de vos chances d'immigrer au Canada، تكلمونا، تاخذوا des rencontres، اعملوا les rapports préliminaires، افهموا ال situation نتاعكم d'une façon personnalisée، من بعد كملوا على رواحكم كان تحبوا. On n'oblige personne à solliciter nos services. ونشجعوا الناس الكل pour minimiser le coût يقدوا وحدهم، mais à condition يكونوا عارفين علاش. على خاطر ثم des candidats يبدا يونجاجي روحه، يبدا يصرف les tests، يعاود يتيح الثاني ويعاود الثالث، وهو ما عندوش plan d'action، مش عارف روحه وين ماشي، وفي الاخر يلقى الباب مسكر. يا خيبة المسخ، خسر وقته وفلوسه وحلمه في الفارغ. Donc اعمل rapport من الاول، بعد جميعة من زمان تعرف روحك وين ماشي. كي diagnostic عند طبيب، يمشي يعطيك عندك مرض هكا وهكا وهكا، هذا عملية، هذا دواء، هذا طبيب، هذا تحليل، هذا واحد، وانت حل شنو اللي باش تعمل واللي ما تعملش، c'est tout. اعمل au moins كل consultation الاولى مع الطبيب والتحاليل الاولى، يعطيك situation نتاعك، diagnostic، ومن بعد انت حر. هذا هو بالنسبة لليوم، يعطيكم الصحة et bonne fin de semaine.